Zbrajanje 10 plus 3. Ponovimo. 3 plus 6 jednako 9. 2 plus 5 jednako 7. 4 plus 4 jednako 8. 1 plus 5 jednako 6. 0 plus 8 jednako 8. 1 plus 9 jednako 10. 5 plus 1 jednako 6. 7 plus 0 jednako 7. 6 plus 4 jednako 10. Zbroji na brojevnoj crti. 10 plus 3 jednako 13. Rastavi broj 13 na desetice i jedinice. 13 jednako 1 desetica i 3 jedinice. Zbroji na brojevnoj crti. 10 plus 7 jednako 17. Rastavi broj 17 na desetice i jedinice. 17 jednako 1 desetica i 7 jedinica. Zbroji na brojevnoj crti. 10 plus 4 jednako 14. Rastavi broj 14 na desetice i jedinice. 14 jednako 1 desetica i 4 jedinice. Ne zaboravi i pravilo o zamjeni mjesta pribrojnika. 10 plus 3 jednako 13. Kao što je 3 plus 10 jednako 13. 10 plus 7 jednako 17. Kao što je 7 plus 10 jednako 17. 10 plus 4 jednako 14. Kao što je 4 plus 10 jednako 14. Pokušaj i ovo. Vinko ima 10 jabuka, a Antonija ima 6 jabuka. Koliko jabuka imaju zajedno? 10 plus 6 jednako 16. Vinko i Antonija zajedno imaju 16 jabuka. Sve znaš.